Đơ̆ng tơlĕch đơ̆ng sơnăm 2020 lăm khei 'nar jĭ pơrang Covid 19, tơdrong kham ming mang jĭ chăn đơ̆ng ataih đei krao 'noh tơlĕch hia hlôi chŭt ataih tơdrong jang pơkang đơ̆ng triêm tơring đơ̆ng anih jang trung ương păng tơring. Bơngai jĭ 'bơ̆t triêm tơring ataih saih hlôi đei rim chuyên gia dơ̆ng pơtơm blŭng anih jang pơnhên lăng păng tơlĕch rim tơdrong ming mang hloi 'bơ̆t tơring. Tơdrong 'nâu hlôi tơgŏp tơjur lơ tih hnang anih jang pơkang kơpal păng tơgŭm lơ kon pơlei tơjur lơ jên. Jô̆ truh dang ei hlôi đei lơ loi hơbâu bơngai jĭ kham ming mang păng raih pơdah kơtă 'bơ̆t anih jang pơkang tơring. Lăm noh đei lơ bơngai jĭ hngăm tơnap tap, mă lei wă tơlĕch 'lơ̆ng loi tơdrong jang 'nâu, lei athei đei rim chính sách kơchơt rơđah păng tơdrong tơiung pơjing gah tơnŏ anih tơmam trăm 'bơ̆t rim anih jang pơkang. Đơ̆ng sơnăm 2020 truh hrei âu hnam pơkang Đại học Y Hà Nội hlôi kham jĭ chăn ataih ăn wă jê̆ 2500 bơngai jĭ. 'Nâu rim bơngai jĭ hngăm păng tơnap đơ̆ng rim bác sĩ tơring, mă kloi 'bơ̆t tơring ataih saih tơring tơnap tap wă tơplih anih lĕ gơh pơdŏng 'noh tơnap. Kon pơlei năm tơ char 93 kơsô̆ jur hơlơ̆k roi tơnap hloh ăn kon pơlei. Tơdrong kinh tế tơnap, tơdrong băt hlôh ưh hơnơ̆ng, akŏm bơngai kon kông, tơdrong kham đơ̆ng rim giáo sư, phó giáo sư ăn nhôn rim bơngai jĭ hngăm. Nhôn đei kham đơ̆ng ataih rim bác sĩ hơmuh hơmŏng, hlôi đei tơjê̆ rim tơdrong jĭ tơnap tap dơ̆ng, rim bơngai jĭ 'nâu nhôn hlôi atŏk tơdrong băt hlôh keh lơ. Hlôi đei loi 150 hnam pơkang 'bơ̆t rim char Lào Cai, Tuyên Quang, Ninh Bình, Thái Bình, Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Bình Định, Hà Giang, kĭ pơkăp phang ming mang păng bơtho kơtă ăn hnam pơkang Đại học Y Hà Nội. Samơ̆ wă wei wir atŏk tơdrong kham ming mang jĭ đơ̆ng ataih, athei đei chính sách lăm pơtreo păng rim hnam pơkang tơ ala, athei đei tơiung tơnŏ anih sơđơ̆ng ăn tơdrong ming mang jĭ. Đei wang tơgŭm đơ̆ng rim đồng chí pơgơ̆r char 'măn ăn jên wă ri răt tơmam phần mềm, kơmĕ păng tơdrong jang tơguăt hrăm hrăm rim hnam pơkang tih băl. Yang rim phần mềm đei tơguăt tih băl, lĕ tĕng kuăng pơtreo jên đơ̆ng hnam pơkang, bảo hiểm păng rim jên nai keh 'bônh 'bŏ. Hrăm hrăm păng tơdrong kham đơ̆ng ataih, iŏk tơiung kham điện tử păng xét nghiệm đơ̆ng rim hnam pơkang akơsĭ tơjur rim jên xét nghiệm, mă oei tŭk tơdrong hành chính ưh kơ gĭt.